عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, адам оьзюню яшавунда тюрлю-тюрлю масъалалагъа тюшюп тура. Къатун алмакъ йимик, къатун салмакъ йимик дегенлей. Оьзюню уьюнде агьлюлери булан, яшлары булан тюрлю масъалалары бола, хоншулары булан бола. Ишине байлавлу гьар тюрлю гьаллары бола дегенлей адамны, сёзю бола башгъа адамлар булан. Гьасили, даим шулай тюрлю-тюрлю масъалалагъа урунуп, тюрлю-тюрлю масъалаларны даим адам чечип турмагъа тарыкъ. Гьали шолай не тюрлю масъала болуп къалса да, къардашлар, бусурман адамны биргине бир ёлу бар. Не тюрлю масъалада да бусурман адам Аллагьу Тааланы амрусуна, Аллагьу Тааланы гьукмусуна, Аллагьу Тааланы шариатына бойнун бермеге тарыкъ. Шариат айтагъан кюйде, бизин динибиз гёрсетеген кюйде не масъала тюшюп къалса да, бусурман адам шолай чечмеге тарыкъ. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, дей Къуранда Аллагьу Таала. Муъмин, муъминат болсун, ай, бусурман эргиши болсун, бусурман къатунгиши болсун, эгер де оьзлеге байлавлу масъалада Аллагьу Таала да, Аллагьу Тааланы элчиси де бир гьукму чыгъартса, оларны дагъы ихтияры ёкъ, дей. Ола, мен бугъар разимен, мен рази тюгюлмен, мен олай сюймеймен, булай болгъанны сюемен деп, о кепде ихтияры ёкъ. Муъмин болсун, муъминат болсун, эгер де Аллагьу Таала да, Аллагьу Тааланы элчиси де гьукму чыгъартса, дей Къуранда Аллагьу Таала. Биз де оьзлерибизни муъмин, муъминатгъа санагъан сонг, шо Аллагьу Тааланы сёзюне бойнубузну бермеге тарыкъбыз. Жаныбыз, къаныбыз булан, юрегибиз булан гьакъ кюйде айтмагъа тарыкъбыз: «Гьей Есим Аллагь, сен эгер де не масъала болуп къалса да, сени ягъынгдан шогъар гьукму бар буса, шогъар мен бойнуму беремен», — деп, муна гьана шулай мюкюрлюк болмагъа тарыкъ. Юрекде шулай мюкюрлюк болмакъ инг де иманны уллу аламатларындандыр, къардашлар. Амма, Аллагь сакъласын, юрекде шолай бизин динибизге, шариатыбызгъа, Аллагьу Тааланы амрусуна, гьукмусуна шолай мюкюрлюк ёкъ буса, бу иманны уллу бир кемчилигини бир аламатыдыр. Адам тавба этип, адам оьзю оьзюню тюзлемеге тарыкъ, эгер де шолай затны гьис эте буса. Бухари, Муслимде бар бу мен эсгереген асар. Пайхаммарыбызны заманында, алейгьиссалату вассалам, эки асгьабаны арасында бираз сёз болгъан. Бириси оларны Зубайр болгъан, ибнул Аввам, радияллагьу ангьу, сыйлы асгьабалардан, оьзюгер женнет булан сююнч берилинген адамлардан. Бириси буса бу мадиналы, о да сыйлы асгьабагъа саналына. Буларны бавлары болгъан эккисини де къырай-къырайында. Онда бир татавул йимик сув агъагъан ер болгъан. Гьасили, о сув биринчилей бу Зубайруну бавуна гелип, сонг, ондан сонг о мадиналы асгьабаны бавуна бара болгъан. Бу мадиналы асгьаба Зубайргъа айта болгъан: «Токътатма сувну, сакълама, йибер», — дей болгъан. Баягъы Зубайр энди гелеген сувну къоллай болгъандыр дагъы, бираз токътатып, сугъара болгъан оьзюню топурагъын. О заман бу мадиналы асгьаба Пайхаммарыбызгъа баргъан, алейгьиссалату вассалам, шу масъала булан. Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, шулай айтгъан, гьукму чыгъартгъан. Зубайргъа айтгъан: «Сагъа сув гелген заманда бавунга, ай, тарыкъ чагъы къоллап ону, бир лап узакъ да сакъламайлы, бир оьтгерип, бир гьали болду мугъай дейгендокъ, дагъы артыкъ къоймайлы, толтурмайлы башгъа ерлеринги, сувну йиберип къой», — деген. Олай гьукму чыгъартгъан заманда о баягъы мадиналы асгьаба бираз оьзю-оьзюню сакълап болмагъанмы, бир юрегин енгип болмай, бираз Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, эдепсиз сёйлеген. О айтгъан: «Бу сени узукъарынг буса», Зубайр Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, узукъары болгъан. Зубайрны анасы бу Сафия, Абдулмутталипни къызы. Пайхаммарыбызны атасыны къызардашы. О саялгъа Зубайр Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, узукъары саналына. Ай, бу сени узукъарынг буса, муна гьана булай гьукму чыгъармагъа тарыкъмы дагъы деп, бираз Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам, валиязу биллагь, эдепсиз сёйлеген. О заман Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам булай бетини тюсю алышынып гетген. Неге тюгюл, ондан дагъы гьакъны, гертини айтагъан адам дюньяда болуп болагъан зат тюгюл. Шолай гьакъгъа берилинген адамгъа сен булай этесен, олай этесен деп негьакъ сёйлесе, яман бек юрегине тиеген зат. Шолай Пайхаммарыбыз да алайгьиссалату вассалам шолай бетини тюсю алышынып йиберген. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Зубайирге айтгъан: «Гьали янгыдан сагъа сув гелеген заманда шо лап ерине етишдирип, сагъа тарыкъ чагъы сувну сакълап алып, сонг артыкъны сонг барар о хоншунга», — деген. Ай, биринчи гьукмусу Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам маслагьат гьисапда болгъан. Гьали ихтияры бар буса да онда Зубайирни толу кюйде сувну сакъламагъа. Бир маслагьат учун Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Зубайирге айтгъан болгъан: «Ай, бир аз затны алгъан заманда бир оьтгерив этип йиберип къой, арагъызда сёз болмасын», — деп, шолай бир маслагьат этген болгъан. Сонг эдепсиз сёйлеген заманда бу мадиналы асгьаба, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам о заманда да эсигизге гелип къалмасын, ачувланып, гьукмусун алышдырып, башгъалайча этген деп. Тийишли, шариат булан гёрсетилинген тийишли гьукмуну айтгъан. Гьали сен олай деп айтамысан, олай буса, Зубайир, сен толу кюйде тарыкъ чагъы сувну сагъа алып, сонг йиберерсен деген. Сонг, шондан сонг Зубайир айта, Къуран аят тюшген. Гьали къарагъыз бу Къуран аятны маънасына, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Ёкъ, сени Есинг гьакъ учун деп Аллагьу Таала оьзю оьзю булан ант эте. Олар инанып битмежек. Ай, толу кюйде оларны иманы болмажакъ, гьатта оьзлерини арасында тюшген тюрлю-тюрлю масъалалагъа сени гьукмучу этип алмаса дей. Ай, не масъала тюшюп къалгъанда да, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам гьукмучу этип алмагъа тарыкъ. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Сонг сен олагъа гьукму этген сонг, оьзлерини юреклеринде шо сен этген гьукмугъа авурлукъ да болмагъа тарыкъ тюгюл. Сонг буса толу кюйде бойнун берип, рази болуп къалмагъа тарыкъ. Муна гьана шу ишлерни этмесе, сени Есинг гьакъ учун олар инанмажакъ, олар инанмайгъанлардан деген Аллагьу Таала шу аятында. Шолай болгъан сонг, къардашлар, бу шу масъалагъа байлавлу болуп тюшсе де шу аят, шу бизге де байлавлу. Бир заманда да бизин иманыбыз толу кюйде, Аллагьу Таала рази болагъан кюйде болмажакъ, эгер де не масъала тюшюп къалгъан заманда да, биринчилей, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам гьукмучу этип тутмасакъ, гьали бизин вакътиде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ёкъ, олай болгъан сонг Аллагьу Тааланы шариаты, Пайхаммарны сюннети бизге гьукмучудур. Сонг буса гьукму чыкъгъан сонг да юрекде, я негер олай экен, негер булай экен деп бир авурлукъ тапмагъа тарыкъ тюгюл. Гьали баягъы бир имам ат болуп, адамлагъа тюрлю масъалалар тюшюп, имамлагъа геле, гьали бир практикада гёрген затны айтаман. Нечакъы бир ачыкъ масъаланы, валлагь, шу шулай деп айтгъанда да кёп аз табарсан, шогъар гьазир, валлагь, тюз айтасан, шариат шулай буса, мен бойнуму беремен деп айтагъанлар кёп аз бола. Я олай тюгюлмю, булай тюгюлмю, негер олайдыр, мен бугъар рази тюгюлмен, огъар рази тюгюлмен деп, гьасили кёп сёзю бола, о якъдан, бу якъдан маслагьат эте, айта туруп, англашдыра туруп, гьаран-гьаран бир аз-маз сама, валлагь, юрютермен дейген даражагъа чыгъарамысан да, шо кепде узакъ къаласан. Амма Къуранда Аллагьу Таала айта: «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا». Аллагьу Тааланы гьукмусуна бакъгъан якъда юрекде гьатта авурлукъ да ярамай. Сонг буса савлай бойнун берип къоймагъа тарыкъ. Гьали, къардашлар, бир ерине бираз баян этейим. Гьали озокъда, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьукму эте буса, онда хата болмакъ дейгенлей, хантавлукъ болмакъ дейгенлей, о зат болуп болагъан зат тюгюл. Тек гьали Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам варислери эгер де бир масъалагъа байлавлу гьукму эте буса, ай, адам хантав болуп дейгенлей, бираз гьукмуну хата айтып къоймагъа бола. Эгер де бирев шулай бир имам болуп дейгенлей, алим болуп, гьукмуда хата болуп къалса, шо хатасына да рази болуп къалмагъа тарыкъ. Огъар сёйлеме ярамай. Не айтса авзундан, гьазир мюкюр болугъуз деп, о мурадым тюгюл. Имамда хата болмагъа бола, алимде болмагъа бола. Амма сен англасанг, гьали шо сагъа имам гьали айта тура бир гьукмуну, шо бир ачыкъ гьукму, шо, валлагь, хатамыкен, тюгюлмюкен дейген шолай имканлыкъ ёкъ. Бир ачыкъ масъала. Башгъа имамгъа сорасанг да шолай. Она гьана шо заман шо шариатны гьукмусуна, эгер де сен бусурман адам бусанг, сен бойнунгну берип, юрегингде де авурлукъ тапмай къоймагъа тарыкъсан. Неге тюгюл, бирев ойлашгъан гьукму тюгюл. Шариатны гьукмусу, бизин яратгъан Аллагьу Таала чыгъартгъан гьукму. Огъар да бойнубузну бермесек биз, бизин иманыбыздан не бола дагъы, къардашлар? О саялгъа муна гьана шугъар бек агьамият бермеге тарыкъ. Ола бусурман адам да болуп, шариатгъа бойнун бермей бола.